Нилъеда кколаха нилъ цо макъамаз ругилин абун. ХӀакъикъаталда сравнение гьабураб махалъ, 14-абилеб векалдаса хадуб щиб макъам нилъер букӀинеб, церехун рукӀараз рижугегин абун дугӀа гьабулеб букӀараб, бичӀчӀулеб гури. Бихьулебги хӀарамаб, рагӀулебги хӀарамаб, гъибат-бугьтанги гьуинлъараб, кколебги шубгьа-хӀарамаб, гьеб кинабниги чуруклъиялда гьоркьоб, кинаб матӀуялъул бацӀцӀалъи нилъер букӀинеб? Цо хӀарщул нухалдасан улев чи вугони, цӀад балеб къоялъ дворникалги хӀалтӀичӀого, гьев чиясул матӀудасан щиб бихьилеб, гъосда бихьизе жо букӀулеби? Кидавцин букӀулар. Нилъ ругел обстановка гьеб буго, бокьаниги бокьичӀониги климаталъ влияние гьабичӀого букӀулар. Нижер магӀарухъ цебе умумузул ахбазан букӀана гьадин, бихьидал бакъалда цебе лъедал, жаниса канлъи бихьулареб бищин ккараб, жакъа дол тӀагӀана, ще, климат хис гьараб букӀиналъ. Гьединанго тӀабигӀат хис гьараб махалъ чиясул духовный хӀалги хисулеб гӀадат букӀула, бокьаниги бокьичӀониги. Херлъиялде анагӀан, дуниялдехун аппетитги цӀикӀкӀулеб бугони, гӀодобе рехараб махул кесекцин гъурущлъунги бихьулеб бугунани, цинги-ха, гӀун чӀезеги лъалеб гьечӀунани, гӀумру жиндир кибе щун буго абун отчет гьабулебги гьечӀунани, гъов чиясул яшав кин букӀин? Гурила? Яшав кин букӀин? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, гьелъ накъшубандияб тӀарикъаталъ гьеб малъула, хӀакъикъаталда мурид вугунаниха. Амма тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола ахир заманиялъул гӀаламатасан бугила муридзаби гӀемерлъи. Муридзаби гӀемерлъи. Ахир заманиялъул гӀаламатасан гӀемерлъиялъ жо кьолар. Количествоялъ жо кьолеб букӀаранани, румазги ферсазги асхӀабзабазда хӀухьел цӀазе толаро. Сунца кьолеб? ХӀакъикъаталъ кьола. Гьеб ГӀумар асхӀабас, разияллагьу гӀангьуяс, СагӀд бун Аби Ваккасихъе хъвалеб бугеб кагъат, цинги-ха Къадисияталъул рагъалде, цинги-ха мунила дур тушманасдасаги цӀикӀкӀун хӀинкъайила дур аскаралъукьа кколел муназдасан, ще нилъ кидаго гьездасан бергьичӀила нилъер рикӀкӀен цӀикӀкӀараб букӀиналъ, ярагъ цӀикӀкӀараб букӀиналъ, нилъ кидаго Аллагьас бергьанила, нилъ Аллагьасдаса хӀинкъулел рукӀиялъ. БичӀчӀулеб гури? Гьелъ нилъ хӀинкъизе кколаро. Гьанибехун цо къукъа бахъун буго пуланазул, добехун цо къукъа бахъун буго пуланазул, доб цояб рахъалде цо къукъа бахъун буго пуланазул, нилъ гъолда хӀинкъизе, нилъ нилъедаго хӀинкъизе ккола. ХӀакъикъаталда, Агьлу-сунна вал жамагӀат абулел гӀадамал Аллагьасукьа хӀинкъулел ругищ, гьечӀищ? Дуниялалъ махсараде кколел ругищ, гьечӀищ? Аллагьасдехун руссун радакье рахъулел ругищ, гьечӀищ? Аллагь рехсулев вугищ? Тавба гьабулеб бугищ? Цинги-ха, цоцалъ гьуинлъи, вацлъи цӀунулеб бугищ? «Иннамал муъминуна ихва» абухъе. Гьелда руго нилъ хӀинкъизе кколеб жо. Дова вугев фуланас, вова вугев цо, дова вугев фуланас хӀинкъизе кколев чи? Кидавцин кколар. Амма нилъ хӀинкъулел руго, нилъ хӀинкъизе кколеб жоги кӀочон тун. Нилъ хӀинкъулел руго нилъее кьураб ризкъиги тун, нилъер лъималазе кьураб ризкъиги Аллагь гъоркье чӀараб, Аллагь гъоркье чӀечӀеб жоги гьабичӀого чӀаралда хӀинкъулел. БитӀун букӀулебила? БукӀуларелъидал.